Autorizar la celebración del casamientu civil ente Diego Silvino Moliner Ortiz y a Inés Benavente Bernabéu, tando ellos presentes, entiendo que persisten nel so propósitu de casar y, según lo citao nel artículo 58 del Códigu Civil, faigo lectura de los textos qu'ígüen les relaciones personales ente los contrayentes. Nos hemos reunido con objeto de autorizar la celebración de matrimonio civil entre Diego Silvino Moliner Ortiz e Inés Benavente Bernabéu. Estando ellos presentes, entiendo que persisten en su propósito de contraer matrimonio y, de conformidad con lo establecido en el artículo 58 del Código Civil, doy lectura a los textos que regulan las relaciones personales entre los contrayentes. Artículo 66 del Código Civil. Los cónyuges son parexos en drechos y obligaciones. Artículo 66 del Código Civil. Los cónyuges son iguales en derechos y deberes. Artículo 67 del Código Civil. Los cónyuges tienen entrambos que se considerar y que s'airar y facer l'interés de la familia. Artículo 67 del Código Civil. Los cónyuges deben respetarse y ayudarse mutuamente y actuar en interés de la familia. Artículo 68 del Código Civil. Los cónyuges oblíguense entrambos a vivir xuntos, guardar fideleza y sofitar. Tendrán arriendes d'ello de compartir los cargos domésticos y el curiáu y atención d'ascendientes y descendientes y otres persones dependientes al so procuru. Artículo 68 del Código Civil. Los cónyuges están obligados a vivir juntos, guardarse fidelidad y socorrerse mutuamente. Deberán, además, compartir les responsabilidaes domésticas y el cuidado y atención de ascendientes y descendientes y otras personas dependientes a su cargo. Informaos del conteníu d'estos preceptos, tien de responder a les míos preguntes. Informados del contenido d'estos preceptos, deben de contestar a mis preguntas. Diego Silvino Moliner Ortiz, ¿ta d'acuerdu en casar con Inés Benavente Bernabéu y en verdá failo nesti actu d'una manera consciente, llibre y voluntaria? Diego Silvino Moliner Ortiz, ¿consientes en contraer matrimonio con Inés Benavente Bernabéu y efectivamente lo contraes en este acto de una forma consciente, libre y voluntaria? Sí. Inés Benavente Bernabéu, ¿ta d'acuerdu en casar con Diego Silvino Moliner Ortiz y en verdá failo nesti actu d'una manera consciente, llibre y voluntaria? Inés Benavente Bernabéu, ¿consientes en contraer matrimonio con Diego Silvino Moliner Ortiz y efectivamente lo contraes en este acto de una forma consciente, libre y voluntaria?